Nikigambwa ngu Gumizamu aine abandi bantu abataramanyirwe akataaha omu duuka egi obwo aine emundu ya AK nikwo kuteera Kutaagi eisasi. Ogu akateeka emundu ye omu kadeeya atyo yaagyezaho kwiruka beitu abatuura baamwirukaho baamukwata nikwo kutandika kumuteera mpaka ahu pooriisi yaamubihiireho omu ngaro. Gumizamu naagambwa kuba yaagambiireho bamwe aha babaire nibamubuuza ngu akaheebwa sente ezirikwinga miriyoni 20 kukora ekikorwa eki. Bwanyima y'ebi, abantu abandi bataano bakakwatwa. Amin Rampart, Amin Bernard, Amin Kafeero and and Charles. Do you believe they killed your son? Don't confuse. I don't know the four people, only I know two people. So you talk any two people, I give you answer. Okuhurira omushango oku kwebembirwe Justice Samuel Emokor, omuramuzi mukuru ahabwa kooti ya Kabale High Court. Grace Ntege Nabagara, omuhorereza wa gavumenti, yareeka ngu aine abantu 21 aheyo obujurizi omu mushango ogu. Rogers Nabaasa na Aban Namanya kuruga omu Rubinda and Spencer Advocates nibo bariyo nibahorereza abarikujunaanwa. Ahu twaza kukorera amakuru aga, Rugendi Tumar Kumar Patel, ishento w'omugyenzi kandi owaabaire naamukoresa, Rebecca Tumwebaze omukozi wa MTN omuri Kisoro hamwe na Pius Asiimwe, OC wa Kisoro Pooriisi baaba bariyo nibaheereza obujurizi aha nshonga egi. You were informed that Atel had been I mean had been arrested in relation to this killing. To your knowledge, were, were there any issues between him and the deceased where he would have been involved? Justice Emokor yayongyezayo omushango ogu eizooba rya nyencakare obu abajurizi abandi barikwija kuhayo ebi barikumanya aha mushango nigwo gumwe. Gashakwa Job Namanya.